Vendedór Kampung Baru fa'an sira-nia sasán iha du'ut laran, tanba governu seidauk prepara fasilidade iha merkadu Manleuana. Tama ba fulan Agostu ne'e, governu liuhusi ekipa konjunta Guarda Jestaun Munisípiu Dili, akompaña mós husi Polísia Eskuadra Dom Aleixo, muda ona vendedór hamutuk 600 resin iha área Elem Loi, Tasi Tolu no Kampung Baru, ne'ebé durante ne'e okupa espasu públiku ba merkadu Manleu. Maibé, infelizmente, governu la kria kondisaun ba vendedór sira iha merkadu Manleu, nune'e sira rai de'it sasán iha du'ut laran hodi fa'an. La'ós hanesan halo iha be merkadu Taibesi ne'e. Kuandu halo hanesan merkadu Taibesi ne'e, ne'e muda ami loron ka muda ami kalan mós ami permanente iha ne'e tiha ona. Tanba fatin hanesan ne'e de'it mai manatar laran du'ut naruk-naruk, balun hakarak, balun lakohi. Balun hakarak, balun lakohi. Tanba fatin hanesan ne'e, Estadu la tau matan, hariis fatin laiha, uma mós laiha, mai husik hela tiha ami du'ut laran hanesan ne'e. Tinan ida hanesan liu tiha, sira mai fali tan, haruka tula ami mai tan ne'e, to'o agora mai bá mós, ami husu ba be Rangga, xefe Rangga ne'e, dehan be, buat hotu-hotu prontu tiha ona. Entaun ami mai. Ami mai sa'e kareta sira tula ami-nia gerobak, ami tula ami mai to'o iha ne'e, ne'e mós fatin mós hanesan, ne'e o, uluk iha ba ami doluk kan ba hanesan. Ami rona usuáriu kota sira dehan, ida-ne'e dehan, imi mai tau payung, lori rasik imi-nia kalen, imi-nia besi, imi na'in mai tau sementara, depois sira hola rehenek mai ami na'in aterru rasik. Maibé dehan sei iha loron ida mak governu foin hadi'a fatin ba ami. Os rai, fó mu, bansa, fó kili sira-ne'e, fó metan sira-ne'e, fó rai mutin, nian, metan, lakeru. Kan modo ida ne'ebé mak kona ha'u-nia laran ha'u fa'an, ha'u hola ba fa'an, la kona ha'u-nia laran ha'u. Hatán ba preokupasaun ne'e, Xefe Jestaun Merkadu Munisípiu Dili, Joaquim Alves hateten, tempu badak governu liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria sei hadi'a merkadu Manleu, nune'e bele fasilita vendedór sira atu halo negósiu. Ne'e iha merkadu Manleu, Taibesi, Pantai Kelapa, iha mini merkadu iha sidade Dili, 11, 12 ne'e, sei tama akumula hotu iha merkadu Manleu ne'e, ne'e sei bele hela. Só ke sira ho razaun katak fatin ne'ebá luan hela, ita-boot sira bá para meiu saida mak superiór sira para atu hadi'a. Se ita lakohi bá, sidade Dili ne'e mak ita loron kalan tinan mak tinan ita dudu malu hanesan ne'e hela. Ne'ebé ha'u hanesan xefe departamentu, ha'u ho ekipa, xefe komandante ekipa mak hamriik ne'e. Ami bazeia ba lei de'it. Atu ko'alia saida de'it ne'e, ne'e ba soru na'i-ulun sira. Ohin mak iha ita-nia vendedór sira, ita-nia komunidade sira mak la iha konsiénsia hakarak abuza Estadu, abuza seguransa, ami uza dekretu-lei, lei ne'e mak ami sei prende. Se la entrega ba na'in, ba oin ne'e, la'ós dehan katak dehan Amu Papa liu tiha mak sei, la iha. Ami sei jestaun merkadu sei servisu ne'e, a partir to'o tinan ba tinan ne'e, ita hakarak hadi'a sidade Dili ne'e kapitál nasaun. Ida-ne'e mak ita hatudu imajen ba mundu tomak. Antes ne'e, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, servisu hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili, muda ona vendedór obralan iha Aimutin ba merkadu Manleuana, nune'e vendedór balun okupa estrada hodi fa'an sasán, tanba númeru vendedór aumenta no espasu iha merkadu Manleuana mós la sufisiente ona. Abraão Amaral, GMN.